Famia, bon dia! Dios bendiciona bo. Con ta bay cu bo? Mi ta spera cu bo ta bon. Pasobra e e hopi cos ta pasa. E enemigo ta mane furioso. Paso su tempu ta kòrtiku. Abo ta sintié? Òf ta mi so? Ta p'esei mes awe mi tin un palabra di ánimo pa kompartí ku bo. Ami ta Nairalyn Felicia i mi ke pa bo habri bo kurason pa bo skucha loke Señor tin di bisa bo awe den e buki di Nahum kapítulo unu vèrsikulo nuebe. Esaki ta un versíkulo ku ta rekordá nos ku Dios tin e último palabra den tur nos situashon. Nahum kapítulo unu versíkulo nuebe. Kiko ku bo plania kontra Señor, e lo kaba kuné kompletamente. Angustia lo no lanta dos bia. Wow! Ki un tremendo promesa! Kiko ku bo plania kontra Señor, e lo kaba kuné. Anto kompletamente. Pasobra angustia no ta bin dos bia. Bo sa, tin momentunan den bida kaminda ta parse ku e mesun luchanan ta bolbe bini, e mesun miedunan ta bolbe presentá, e mesun doló, e mesun desafio. Ku ta keda kita nos pas. Anto den e momentunan ei nos por kuminsá duda si libertat den Kristu realmente ta posibel. Pero Nahum kapítulo unu versíkulo nuebe awe ta kòrda nos un bèrdat poderoso, ku kiko ku wòrdu planiá Kontra Señor, Dios ta kaba kuné kompletamente. Anto ku angustia no ta bin dos bia. Pasobra ora Dios ta aktua, e ta hasi esaki kompletu. Dios a papia akinan kontra un nashon ku tabata oprimí su pueblo. Anto el a deklará ku lo e pone un fin definitivo na nan maldat. Dios a deklará ku nan opreshon lo no dura pa semper. Anto bo sa kiko ta dushi, mi amigu i mi amiga? Ku e mesun Dios ei ku a obra den Nahum unu versíkulo nuebe, T'e mesun Dios ei t'ei awe tambe. Ta p'esei, kualke kos ku por ta pisa riba bo kurason n'e momentunan aki, mi ke pa bo sa ku e no ta mas grandi ku e poder di Dios. Sea ku ta miedu, ansiedat, kulpa, kualke plan di maldat planiá kontra di bo, Desánimo, un situashon difísil, problema familiar, problema matrimonial, Dios tin poder pa trese libertat i speransa. Pasobra kiko ku wòrdu planiá kontra di Señor, Dios ta kaba kuné kompletamente. Pero tin bia, Dios no ta hasi tur kos segun nos tempu, pasobra hopi bia esei ta nos problema. Nos ke pa Dios obra den nos tempu, na e momentu ku nos ke. Pero kòrda ku Dios ta fiel na su palabranan, anto na su momentu e ta aktua. Tin bia Dios ta kambia nos sirkunstansia. Otro bia e ta kambia nos kurason. E ta duna nos pas kaminda tabata tin angustia, speransa kaminda tin desesperashon. Anto e ta duna nos forsa kaminda nos ta sinti nos mes mas débil. Den tur situashon, Dios no ta laga nos keda ku lágrima na nos wowo. E no ta bandoná su yunan. Ta p'esei awe skohe pa pone bo konfiansa den Señor. E problemanan ku bo ta enfrentá awe no tin e último palabra. Kòrda e promesa ku Dios a duna bo awe. Dios tin e último palabra i ora ku Dios pone un fin, e ta hasi esaki kompletamente. Kiko ku bo plania kontra Señor, e lo kaba kuné kompletamente. Angustia lo no lanta dos bia. Palabra di Dios. Laga nos resa. Kerido Tata ku ta biba den alturanan di shelu, Tata Dios, danki pasobra bo ta un Dios mas grandi ku tur nos retonan ku nos ta enfrentá. Ora ku nos ta sinti nos mes kansá, desanimá, abo ta yuda nos kòrda ku abo ta obrando den nos bida, asta ora ku nos no ta mira. Abo ta duna nos fe pa nos por konfia den bo tempu, den bo agenda, den bo momentu perfekto. Duna nos balor pa nos por sigui padilanti. Duna nos pas pa nos por sa ku abo tin kontrol di tur kos i asta e situashon difísil ku nos no ta mira salida p'e den e momentunan aki. Tata danki pa bo amor ku nunka ta kambia i pa bo promesa bo a bisa nos ku angustia no ta lanta dos bia. Abo tin poder pa liberá nos i kaba ku nos problema kompletamente i duna nos bo pas. Danki pa bo amor ku nunka ta kambia. Danki pa bo promesanan ku semper ta firme. Danki ku bo ta keda e mesun Dios pa semper. Awe, Señor Dios, nos ta pone tur nos preokupashonnan den bo man, konfiando ku abo lo kaba ku e bon obra ku bo a kuminsá den nos bida. Danki, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Gloria na Dios. Danki, Señor. Amèn. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.